Uroe nyan kôb jai ureuëng teumanyong, peue huköm ilée? Nyoe tapeugah aju ata keujadian lawét nyoe. Kadang na peurtanyaan that treuk hana payah tanyong lé. Peue huköm ilée ngon suntik-suntik lawét nyoe? Nyang kôb jai peurtanyaan. Teumasok inoe dari Alue Nireh. Ha, na lôn kalon-kalon bak WA, na lôn kalon bak peurtanyaan bak medsos-medsos. Hana jaweueb-jaweueb. Pakon? Takot-takot ata nyang tatuléh, tajaweueb ngon tulésan nyan na tinggai huruf salah ibaca lé ureuëng. Ha, meutapeugah lagée meunoe pih gohlom teuntée paih tadeungoe mandum. Ha, nyoe deungoe ramé-ramé, tapi enteuk trok rumoh keusimpulan maséng-maséng. Ha, si yakin taju meunan. Pakon lé ulama geuiem hana geupeugah-peugah sapeue? Na ulama teungku geumeudoa. Karena ikheun geuteupeue droe ka hana hak untuk peugah. Gobnyan ulama, ureuëng alim. Diam lebih aman. Kenapa? Karena nanti akan ada perbandingan. Nyan bék tahuköm lé geutanyoe ureuëng alim. Óh watée dudoe ka geupeugah haba lé Abu. I Abu ka padum-padum goe geupeugah haba geupeutrang. Abu di Mudi. Dudoe ka neupeugah haba lom lé Abu Tu di Blang Blahdeh, artinya na takalon gamba. Bahkan geubi seuruan na tulisan intang nyan. Nyoe uroe nyoe ka salah Abu Mudi ngon Abu Tu. Sigohlom geupeugah sapeue, nyan nyang peue geuiem ilée. Ha, peue geuiem ilée. Leubeh raya tameusu ngat trok su punyueng geuh. Watée geumeusu, nyan huköm geujak peugah. Nyan peue tapeumumang droe di tanyoe ureuëng nyang hana rôh peugah sapeue, hana payah angku. Lam donya memang lagée nyan. I Abu ka lheueh peugah, lôn jaweueb lagée huköm. Nyang suntik lôn doktor. Lôn hana iéleumé teuntang keudoktoran. Tanyoe nyoe ureuëng meuiman, hanjeuet suudzan keupada ureuëng lah. Nyoe deungoe beugét, nyoe treuk na ureuëng nyang kawan nyoe hana cocok deungon lôn. Hana amphon tayue ajak abi ai, ka nyang sigeudang rot gurée geuh. Amumang lom ya apa nyan, nyan sidroe ku hana kuat preh, sidroe ku kana bu kubalah kheun. Keu lôn bék nak kheun kubalah. Ha. Ka beungéh Nabi akon. Artinya, tanyoe tatimang-timang. Tuboh tanyoe teungku hana saban. Na cék nyoe, na cék jih. Yang mengerti dengan status sehat dan tak sehat, memang tuboh tanyoe yang tarasakan. Tetapi keputusan sehat ngon hana sehat, ada orang yang tahu dengan masalah kesehatan. Na doktor. Kon doktor pura-pura pih, doktor spesialis. Oh, andai kata doktor nyan ipeungeut, bainahu wa bainallah. Tapi tanyoe ureuëng meuiman hanjeuet tatudoh gob. Nyang suntik tanyoe ureuëng Islam. Man peue Islam teuma jih nyan? Meunyo Islam modern jih, adak kon Islam, adak hana Islam pih jeuet. Ma Islam modern ureuëng kheun nyan jeuet. Boh ka jeuet cit. Deungoe beugét, oh, nyang ka icah ju, oh, keunoe neu. Ha. Ka jeuet cit awak nyang peulaku nyoe hana beureh tapeugah tanyoe. Aneh na beutôi nyan. Nyang kong kali kong cit, jén saboh beuk tapeugah, malée majée. Nyang kheun ureuëng Aceh. Nyang meunan takheun. Man jeuet kheun keu gob nyan. Tanyoe ureuëng meuiman jeuet tatudoh gob salah. Na geupeuidhin lé Rasulullah, tajak peugah gob salah. Teukeudi nyata salah, geuyue surak salah gob. Pat kitab jipeuleumah that. Hana teungku. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah lé Saidina Ali, "Wala rufi'al bala illa bitaubatin." Bala yang sedang kita rasakan tidak akan pernah menghilang selama-lamanya kalau kita yang sebenarnya orang yang menerima cobaan tidak mau bertobat kepada Allah. Nyang peutrang peunyakét ho, Allah. Nyang tukang pinah peunyakét ho, Allah. Pakon gohlom geupinah? Gohlom trok watée untuk pinah. Pajan geupinah lé Allah? Óh watée geutanyoe ka tatem taubat. Ci taubat nasuha ilée. Bék lé tinggai seumayang suboh jeuet. Nyoe lagée ramé ni malam nyoe neujak. Singoh beungoh, ék deuh ureuëng meuiman na lam seumeujid. Kan ka lheueh geukheun lé Buya Hamka jameun, "Kalau kamu ingin melihat orang Islam berapa banyak, lihatlah pagi lebaran." Nyan ureuëng-ureuëng hana meuho, hana meuoh doa seumayang teubiet nyoe beungoh uroe raya. Nyan lukôm-lukôm barô, woe inan lipat lukôm-lukôm uroe raya ukeue cok lom. Meunyoe taneuk kalon dubna ramé ureuëng Islam, ci kalon beungoh uroe raya. Nyan dak hana ureuëng hana seumayang suboh geujak seumayang. Sibok buet fitrah meunyoe meulasah. Hana meurumpok seumayang suboh, nyan teungoh beungoh ureuëng seumayang raya geujak nyan. Tapi kalau kamu ingin melihat orang beriman yang dari Islam, kalau kamu ingin melihat orang beriman yang ada dalam Islam, lihatlah mereka-mereka yang hadir, yang mau bangun pada pagi hari untuk melakukan salat subuh tepat waktu, bahkan dia keluar melalui dengan salat jamaah. Nyan inan teungku nilai ureuëng meuiman. Nyoe droeneuh mak, nyoe dubnoe ramé neujak. Tapi droeneuh ureuëng inong na huköm. Na huköm pribadi neuh. Masalah jak seumayang jamaah, keu geutanyoe ureuëng inong nyang muda-muda, ataupun ureuëng inong nyang zatil jamil geukheun dalam Al-Quran. Meunyoe teukeudi rawan daripada fitnah, nyan idroen gét neuseumayang i rumoh. Tapi nyoe nyang jak-jak keunoe, rata-rata tanyoe na mahram, tajak ngon aneuk agam, tajak ngon abu aneuk miet. Neuteubiet syara meutuwah, tajak peupah droe keudroe ilée. Meunyoe tanyoe taneuk peupah donya nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, maka sigohlom tapeupah donya, peupah seumayang ilée. Hai tem paih seumayang, meunyoe hana paih iéleumé teuh, han sép iéleumé, nyang bék tajak meudawa teungku. Watée na ureuëng bi huköm, taceureunoh ilée. Uroe nyoe na ureuëng peugah, nyan meunyoe teukeudi suntik maté, manyang kai suntik-suntik beureukan sigohlom corona maté hana gosok daleh. Nyoe ilong kon kubela po nyoe, kubela po jih beuh. Nyang meuntreuk lagée haba bunoe, nyan sabia na pajoh. Nyoe na pajoh. Ha, putra pajoh. Hai tanyoe, bu na saboh sendok. Nyan dubna nyang lumpah karena badan teuma angén. Hai ayah meutuwah, meunyoe neupeugah le that macam, neujak lé u Jeunieb neuangén. Neujak nak kalon u Jeunieb buet nyang teungoh lôn peubuet lawét nyoe ngon rakan-rakan dan sebahagian na ureuëng daerah nyoe. Artinya lôn kalon na ureuëng sidroe dua, walaupun hana lôn tusoe-soe na, nyang geukirém ala kadar ubé-bé na mampu keu adék-adék yatim piatu ngon aneuk ureuëng gasien nyang na idéh di Rohul Mudi. Na cit. Neujak nak ngieng lé putra buet lôn. Bék neupeugah le that ijok nyoe, le that ijok jih. Aneuk miet meutindéh iéh ateueh balée. Meubilék that. Nyang lôn cita-cita, nyang lôn reuncana. Keu aneuk yatim nyan lôn peugét bilék boton. Tapi bék ilée lôn peugét bilék boton, meubilék triplek gohlom na péng keu lôn peugét. Man keupeue neuteurimong aju-aju biya, han kuteurimong paki cok ata gob lam gampông. Keu jih sayang lôn, keu yah jih ngon ma jih leubeh sayang lôn. Sabab generasi geutanyoe meunyoe han tapeuseulamat uroe nyoe reuloh hi. Aneuk SMP nyang yatim, nyang jih ka jiteupeue péng peureulée. Ka galak i kafe, icue HP gob peugi. Lé awak meukat sabé, ipeugét jih keu kurir, iyue jak intat peugi. Iyue jak intat barang hareuem jih. Aneuk miet nyang yatim nyang hana keuhidupan, watée jih keucewa ipajoh lé meucai kaméng. Dum teungku aneuk miet di dayah nyang ipajoh lé meucai kaméng. Hana neujak trok lom neungieng trang ngon mata neuh keudéh u dayah, na neungieng-ngieng bak HP teungku. Macam modern aneuk miet di dayah. Nyan rata-rata teungku aneuk miet nyang memang bermasalah. Siteungoh lôn rehab. Saboh-saboh kotak ipajoh lé di malam, lé meucai kaméng. Teuka peugah haba meudeh deungoe tan lé. Até iduek ka meuasék-asék i. Kadang-kadang na yah-yah indra mulée lam kulah, pakon seuuem that, kareuna lawét nyoe hana keunong lé. Ka tajagai. Lôn bi jajan keu awaknyan, bék icok ata gob. Tapi kadang-kadang na si icok ata gob, kareuna teubiasa. Tapeubiyeu teungku nyoe buet. Ngat reuloh teumandum. Bék bang ka tapike lé geutanyoe aneuk droe teuh na tajok u dayah, aneuk droe na tajok bak sikula, awaknyan muwét-wét lam donya nyoe hana peundidikan sapeue, neupike droeneuh aneuk droe beurhasil nyoe. Han nunggu. Meunyoe han tatem peuseulamat aneuk gob, aneuk tanyoe han seulamat di.